Teẓriḍ, nekkini am keččini, d aqbayli. Meɛna nekkini mačči d keččini. Mkul yiwen taqbaylit-is. Ad neɣḍ yemma, akken yeqqar Lḥusin Iwaḍiyen. Ttsellimeɣ fell-as. Ma tebɣiḍ ad tesnulfuḍ ayen akken i d-snulfan wiyaḍ, d akupyi tettkupyiḍ, d atrici tettriciḍ. C'est un délit. Ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ ayen akken i d-snulfan wiyaḍ, yecbeḥ. Lameɛna, ssmaḥ i yelhan sɣur Ḥmed Aberkan. Axaṭer ẓriɣ belli ur tessineḍ ara, u yerna tfehmeḍ. Ihi, mi ara yi-d-taddreḍ, nekk mačči d keččini. Lameɛna, am keččini, d aqbayli. Ur tezmireḍ ara ad tḥettmeḍ i yizem leḥcic gar izamaren. Ur tezmireḍ ara ad tḥettmeḍ i wuccen tiyuzaḍ, ad tḥettmeḍ i wuccen leḥcic gar tyuzaḍ. Ur tezmireḍ ara ad tḥettmeḍ i uqbayli taɛrabt axaṭer d aqbayli. Ur tezmireḍ ara ad tḥettmeḍ tineslemt i uqbayli axaṭer d aqbayli, mačči d aɛrab. Donc a gma, ma yella ur neɛdil ara, ma yella ur neɛdil ara, aha neḥṣu-k-id. Lfusi ma tḥemmel-d ad ɣ-tawi. Ma yella neɛdel, asif ma iḥemmel-d, wellah ma yewwi-yaɣ. Asif ma neɛdel, wellah ma yewwi-yaɣ. Ihi, mi ara yi-d-taddreḍ, nekkini mačči d keččini. Ihi mi ara yi-d-taddreḍ, nekkini d aqbayli am keččini. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-ak.